No Tiina, ma näitan sulle seest enda elamist. Kuidas, kas siin soendab see pump siis ära? No siis näitan sulle igasugust asju, no. Ja küll. Kõigepealt tuled sisse uksest. On kohe ukse kõrval ahi. Näed, see mul eemine aasta tehtud. Ahju vastas on siin peegel. Siin on ka mingi vana signaatsioon veel seina peal. No, seda nurka ma ei näita. Siin on igast kotid ja tead igast asjad. Siis on mul kohe külm kapp. No, see tahaks välja vahetamist saada. See on juba niskene vana juba. Tahaks palju suuremat külm kappi ja siin peale külm kappi peal on mikrolaine nahi. Nii. Siis lähme edasi, siis on laud. Siin on ka ahi laua peal. Mul tüüli kuskile panna pole, kas nüüd siia ahju peale või siia laua peale tuleb panna, no. Ega me teeme ainult süüa siin laua peal, ega me seda lauast, me sööme naisega mõlemad moodis tegelikult. Siis on mul siin üks väike diivan. Köögis istumiseks ja siin saab vahepeal tukkuda ka kui kellekil, no. No, lihtsalt saab tukkuda ka siin tegelikult. Mul naine on siin mitu korda maganud. Ja siin on mul... Siin on mul igast viinapudelid ja röstrid, selline riiul on siin ja siin on ka igasugused tead fotoaparaadid siin jälle selle seina peal ja kõlarid ja noh, see hakkab juba teide tuppa pidama, oleme ikka köögis veel. No, siis köögis teisel pool ahju. Siin hakkab mul nagu köögi osa. No siin teeme süüa lava peal. Siin on maitseained ja tead, lusikad ja kahvlid. Ja siin all on üks kapp mul. Siin on ühed potid all. Alles sain selle kappi, pole kuskil potte all toida. No siin on üks veenõu. No see on see köögi osa mul, no. Siin teeme siis süüa ja üleval seal on jälle mingi kuradi potsikut hoida ja siin on sain jälle riiuli, et noh, asju hoida, noh. Siin on mul veebroiler. Hydrofor on siin taga sellega. Aga seda potti ma näitan jah, et see on igaks juhuks. Siin köögis peldiku põtt, jas kui juba peldikusse minna, siis on vaat, see ongi see turbapeldik. Turbapeldik. Ega me teda ei kasuta, aga no ütleme, et igaks juhuks. Jas kui lööb kõhu lahti ja siis ei jõua peldikusse joosta tead, ega siin on niskest asja ka juhtud tead. Aga ega see ei aise tead. Siin on üks ämber sees ja siis tõrmalt mõtad tuad, näed, turvast. Ja viskad junile peale seda ja... No lähme siis edasi. Ekskursioon Tiinale. Siis siit lähme sisse. Siin hakkab mul kohe tussiruum. Tussiruum on siin. Selline suur neljakandiline. Siin on üks laud. Siit ma tegin kunagi saateid, tead, vanast ajast jäänud. Praegu on siin printer peal ja naisel on igasugust kolas ja muidugi topitud. Ja. No ta on nii, et nips asjakesi lihtsalt. Siin on meil üks mutikest. Mut ära suli, siis saime kapirisu. Selline kapirisu on, tead, siin selle kõrval kohe. Oh, mina ei tea. Päris hästi uksed töötavad, ei tahtnud ära ka visata teal. Siin saab igasugused asju hoida siin. Riigilippe ja meeri lippud veel siin. Ja. Mul siin Sony veel visatud siin kapi peale, näed.
No, mis siin edasi veel siin näita? No siin on mul tuttavate pildid. Ja laste pildid ja mis mul siin riiulis on. Näeme, no muid on nüüd siin. Oli kuradi putukas küll, ainult meestega möllas näed. Nüüd on 9 aastat tagasi surnud. Niimoodi. Siis kohe selle kõrval hakkab mul see... Selle kõrval hakkab mul see, see ülemine riiul on arsti rohtude riiul. Kapp sõnaga. Siia saaks ühe teise kappi ka veel peale panna, aga noh, ma pole leidnud veel sellist. No, no siin on mul tead, no Abeamese aparaadid ja mis siin sahtlis kõik on sellist. Need, aga need üle hästi käivad kinni. See Soomest toodud klapp. Siin siin mul üks redel, millega ma laajalla rolin. No, mis ma sulle veel siin näitan? Siin on siis, siin magan ma siis. No magan mina siis tead. Ja istun siin arvuti, siin mul arvuti. No, arvuti. Arvuti kõrval on protektor. Ühe tooli peale pantud. See näitab siis. Siinä seina peal me vaatame filme, siin tead igasugused, mida ma siin ise teen ja igasugused filme vaatame siin. Siin, siin on üks, oota mis nüüd juhtu, aha. Siin on üks tugitool on, päris mugav. Mul siin keegi padja seal peale viskanud. Niimoodi, naine mul magab siin. Nurga diivanis ja koob oma sukki. Aga see nurga diivan on ka selline, et see käib lahti ka. No. Raske hinnata, kindlasti on see... Siin on üks vanaaegne maal mul seljas, seinas. Seinas. Minu käes on see 30 aastat olnud, aga seda näpuga katsuda üldse ei tohi. See nagu katsuda on auk sees. See on nii vana asi. No, mis siin veel sulle näidata? No, aha, siis diivan otsas on mul sügav kirst kohe. Ja siin kirstu peal on mul akkudrell. No see on mul nüüd see. See on mul see. Aa, siin tugitooli kõrval on mul need kastid. Kaks kasti on sõjavarudeks toitusid valmis. Ja siis on, siin riided on ka siin kastide sees. Ah, see on ka mutikapid, need kaks tükki siin. Panime üksteise peale. Siia soob, peaks hoopis riidekapi ostma. Vaata, ma lasen selle ekraani üles nüüd siis. Sa näed, mis siin ekraani taga on. No, ekraani taga on mul siis selline 55 tolline telku. Siis on mul keel, riideid hoian sellises. No sellises selle asja peal, meil nagu riidekappi ei ole. Minu riided naise on ainult siin, aga noh, naise riided on seal. Siis siin on see, mis ma siin alles ostsin, selle arvuti laua. Aga tuppa ta ei sobinud keset tuba, siis panin, lõhkusin vana arvutilaua minema ja siin on nüüd kohvimasin ja siin on siis naisel need targad raamatud ja Meeri kingitud veel küpsisse pakk, näed niiske buss on, plekist buss. No ja näed, siin on Meeri saatis mulle igasugused meeste lõhna õlisid tead, aga no. No, aga no, ta ei teadnud ka, et mina lõhna õlisid ei kannata üldse raisk. Ma ei tea, kas ma jõin noorest peast oote kolonni või ma ei tea, kurat, mille pärast ma ei kannata. Aga siin ma teen hea kohvi ja peab kogu aeg vett panema ja siin vedeleb ka üks kohvimasina kast mul. Siin on praegu
siin on, see on ka otsast lõpuni kõik uusi riideid täis. No kõik on ära pakitud niimoodi, no. Siin laua all ka, no. No siin on mul, riiet ees on mul. Kastidega ja riiete all on kõik igasugused konservid, värgid, mahlad. See on lihtsalt, no, sõjatoidu varu, nagu öeldakse. Letsosid ja nagu see öeldi, et kolmeks kuuks peab olema. Aga siin on veel kaks kõrvitsat on ära andmiseks. Keegi tahtis, ma tõin tuppa ära ja... No, rohkem ma ei oska midagi öelda. Siit, no, teise tuva ots paistab siit. Teise tuva ots paistab niimoodi siit kätte, nii kaugele, no. Ja mis sa nüüd arvad, kas see soendab ära või soenda selle elamise? USA senat hakkab täna üle kuulama. See on üks ruum, kui ma nüüd seda pumba sinna... ...pärretit, et otsustada teile sobimuse üle kõrgele ametikohale. Sellest kohast, kus ma praegu seisan, on kuskel 10 meetrit on sinna ukseni. Et kui ma sinna ukse peale näed, selle pumba panen siia. Ukse peale. No vaat, näed, sellesse kohta panen selle... Selle pumba ongi kõik praegu.